Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 25 регионтан 90 компани хутшӑнать. Шупашкарта пуш уйӑхӗн пӗрре-иккӗмӗшӗсенче ҫӗрулми куравӗ иртет. Пӗтӗмпех халӑх ырлӑхӗшӗн. Красноармейски районӗнчи поликлиникӑна 5 миллион тенкӗлӗх юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫӗршыв чемпионачӗ Чӑваш Ен тӗп хулинче. Каратэ енӗпе Раҫҫей шайӗнче ӑмӑртрӗҫ. Ҫӗршыври халӑх фрончӗ хакланӑ тӑрӑх, нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн тӳлессипе Чӑваш Ен 34-мӗш вырӑн йышӑнать. Ку 2017-мӗш ҫулхи кӑтарту. Республикӑри 26 000 ҫемье юсавшӑн укҫа тӳлемен. Кун пирки тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫӗршывра пурӑнакансем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн 2014-мӗш ҫулта тӳлеме пуҫланӑ. Ку таранччен Чӑваш Енре пурӗ 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ пуҫтарнӑ. Пӗр пин те ҫӗре яхӑн ҫурта ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртнӗ. Пухӑннӑ тупрапа ҫурт ҫивиттисене улӑштарнӑ, электропралуксене тата шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чухне электричество перекетлекен хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне 2017-мӗш ҫултанпа подрядчиксене аукцион ирттерсе палӑртаҫҫӗ. Ку ӗнтӗ укҫа-тенке перекетлеме май парать. Упрама май килнӗ укҫа-тенкӗпе ҫуртсенчи лифтсене улӑштарнӑ, шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсавшӑн тӳлессипе Чӑваш Ен ҫӗршывра 34-мӗш вырӑнта. Республикӑри 26 пин ҫемье тӗп юсавшӑн укҫа тӳлеменрен тата подрядчиксем тивӗҫлӗ ӗҫлеменрен Чӑваш Ен рейтингра кунтан мала хӑпараймасть. Сӑмахран, пӗр организаци Ҫӗмӗрле, Канаш, Шупашкар районӗсенчи ҫуртсене юсаса ҫӗнетессипе ҫӗнтернӗ. Анчах та ӗҫсене вӑхӑтра туса ӗлкӗреймест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тивӗҫлӗ ӗҫлемен подрядчиксене явап тыттармаллине каларӗ. Ларура ял хуҫалӑх аталанӑвӗнчи ыйтусене те хускатрӗҫ. Шупашкарта пуш уйӑхӗн пӗрре иккӗмӗшӗсенче ҫӗрулми куравӗ иртет. Ӗҫ-пуҫа Раҫҫейри 25 регионтан 90 компани хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Усламҫӑсемпе экспертсем валли ҫавра сӗтелсем, семинарсем йӗркелӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерствин сайтӗнче пӗлме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Икӗ культура ҫуртне ҫӗнетмелле, газшӑн парӑмсене парса татмалла, сӗт хакӗсене куҫран вӗҫертмелле мар. Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Вӑрмар район ҫыннисемпе иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетнӗ май сӳтсе яврӗ. 2017-мӗш ҫулта 10 000 ытла ҫемье социаллӑ пулӑшу илнӗ. Ӑна валли хыснаран 83 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Амӑш капиталне 35 ҫемье илме пуҫланӑ. Виҫҫӗмӗш ачашӑн 18 ҫемье укҫа-тенкӗ илсе тӑрать. Нумай ачаллисене укҫа енчен ҫеҫ мар, ҫӗр лаптӑкӗ парса та хавхалантараҫҫӗ. Иртнӗ ҫул 94 ҫемьене ҫӗр панӑ. Пӗтӗмӗшле илсен Вӑрмар районӗ кал-кал аталанса пырать. Калӑпӑр, вӗрентӳ тытӑмӗнче 16 шкул тата 7 ача сачӗ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пепкесене пурне те ача пахчисене вырнаҫтарнӑ. Иртнӗ ҫулта Мӑнҫырма шкулӗнчи спортзалта юсав ирттернӗ. Иккӗмӗш вӑтам пӗлӳ паракан ҫурта ҫӗнетнӗ. Кӑҫал та Вӑрмарти шкулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртес ӗҫ малалла пырӗ. Культура енӗпе те чылай ӗҫ-пуҫ туса ирттернӗ. Энӗшпуҫ салинче 150 вырӑнлӑ культура ҫурчӗ ҫӗкленӗ тата икӗ клуба юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа Вӑрмарти тӗп культура ҫуртне юсама палӑртнӑ. Районта пурӑнакансене уйрӑмах урамсенче ҫӳп-ҫап куписем выртни пӑшӑрхантарать иккен. Чылайӑшӗ ҫӳпӗ хутаҫҫисене ӑҫта килнӗ ҫавӑнта пӑрахса хӑварать-мӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак япала урамсене илемсӗрлетет терӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса памалла тесе палӑртрӗ. Вӑрмар районӗнче халь выртакан ҫӗр лаптӑкӗ 12 пине яхӑн гектарпа танлашнӑ. Кӑҫал ӑна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Сыватмӑшсене ҫӗнетес программӑпа килӗшӳллӗн Красноармейски салинчи поликлиникӑна тӗпрен юсанӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ҫӳреҫҫӗ халӗ сыватмӑша ку тӑрӑхра пурӑнакансем? Малашлӑха еплерех пӑхаҫҫӗ унта тӑрӑшакансем? Ҫакна пӗлес тесе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Красноармейски салинче вырнаҫнӑ поликлиника республикӑри васкавлӑ пулӑшу паракан сыватмӑшӑн филиалӗ шутланать. Кунсерен кунта медицина пулӑшӑвӗ илме ҫывӑхри 80 ялтан 300 яхӑн ҫын ҫӳрет. Вӗсене пурне те кӗске вӑхӑтра поликлиника сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑнни савӑнтарать. 2017 ҫул вӗҫӗнче пирӗн район поликлиникине юсав ӗҫӗсемпеле илемлетме шутларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул валли, 2018 ҫул валли ҫӗнетсе пачӗҫ. Малтанхи вӑхӑтра ӗнтӗ поликлиникӑн алӑкӗсем те, кантӑкӗсем те, стенийӗсем те тенӗ пек кивелсе ҫитнӗччӗ ӗнтӗ. Ҫӗнетсе тӑман япала вӑл, хитрен курӑнмасть. Кабинетне кӗрсессӗн халь коридорти пекех ҫап-ҫут. Мӗнле калас пулать, медперсонал пирӗнпеле питӗ лайӑх, кӑмӑллӑн йышӑнаҫҫӗ пире. Ҫамрӑк специалистсем килни те кунта тӗпленнӗ ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклет. Сӑмах май, «Земство тухтӑрӗ» программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа района 18 специалист ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри – пултаруллӑ терапевт Оксана Антонова. Красноармейски районӗнчи сыватмӑшра вӑл иртнӗ ҫул раштав уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Университет пӗтерсен эпӗ тӳрех ҫакӑнта килме шутларӑм. Тесен эпӗ ялта ҫуралса ӳснӗ, ялти ҫынсемпе ӗҫлеме мана килӗшет. Ҫак программӑпа килӗшӳллӗн мана миллион тенкӗ укҫа пачӗҫ. Эпӗ питӗ кӑмӑллӑ. Тахҫантанпах тӑрӑшакан тухтӑрсем тин ҫеҫ килнӗ шур халатлӑ специалистсене яланах пулӑшса пыма хатӗр. Чи пӗлтерӗшли – чирлисем специалистсем патне вӑхӑтра лекчӗр, пахалӑхлӑ пулӑшу илме пултарччӑр теҫҫӗ вӗсем. Малтан стӑвап кунта даже вот пӗрремӗш хутра эпир постоянно ӗҫленӗ пирки, хирурги кабинетӗнче пулнӑ пирки. Сивӗ те пулать постоянно яланах курксемпе ларапӑрччӗ, ӑшӑ печ хысанпа ларапӑрччӗ, вӗри пулман пирӗн яланах нихҫан та. Вот ну, ҫак юсавсем ирттернӗ хыҫҫӑн уже ӑшӑ шыв кашни палата, в смысле кабинетсенче пур. И халь прям ӗҫлеме кӗме приятно яланах кирне ҫутӑ, ӑшӑ. Поликлиникӑра ирттернӗ юсав ӗҫӗсемпе Красноармейски салинчи пульницӑра ӗҫлекенсем лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра вӗсем ача-пӑча уйрӑмне хӑтлӑх кӗртме палӑртнӑ. Халӗ вара кунта вырнаҫнӑ лифтсене юсас ӗҫпе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов, Атнер Корсаков. Шупашкарта кӑҫал хӑш вӗрентӳ, культура тата спорт учрежденине юсаса ҫӗнетмеллине палӑртрӗҫ. Тӗплӗ юсав 62 лаптӑкра пулать. Кун пирки хула администрацийӗн ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Социаллӑ тытӑмри ҫуртсене хӑтлӑх кӗртме хула бюджетӗнчен 175 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пысӑк пайӗ вӗрентӳ тытӑмне каять. Шкулсемпе ача пахчисенче кивӗ чӳречесене, урайсене, ҫурт тӑррисене, бассейнсене юсамалла. Уйрӑмах кивелнӗ 11-мӗш шкула вара республика пулӑшнипе тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Ача-пӑча пахчисенчи апатлану блокӗсенче ҫӗнӗ хатӗрсем лартма 10 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 27-мӗш тата 56-мӗш шкулсенче спорт лапамӗсене хӑтлӑх кӗртӗҫ. Ача-пӑча кану лагерӗсене меллӗрех тума вара кӑҫал пулӑшӑва виҫӗ хут ытларах уйӑрнӑ. Бригантина, Волна тата Березка лагерьсенче столовӑйсемпе урамри бассейнсене юсӗҫ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти Салют тата Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртмелле. Кашни объектпа пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен смета тата проект хучӗсене хатӗрлесе аукциона тӑратмалла. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку енӗпе пур ыйтӑва та васкасарах татса пама хушрӗ. Ҫу уйӑхӗччен подрядчиксене палӑртса контрактсем ҫирӗплетмелле. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче юсав йӑлтах туса ӗлкӗрмелле. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Шоклев. Ҫӗршыв президентне суйламалли кунччен нумаях та юлмарӗ. Чӑваш Енре пӗлтерӗшлӗ куна мӗнле хатӗрленнине пӑхма Шупашкара Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Антон Лопатин килчӗ. Суйлавччен мӗн тумаллине, хальлӗхе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине вӑл журналистсемпе тӗл пулнӑ май каласа пачӗ. Антон Лопатин Чӑваш Ене килсен район ертӳҫисемпе тата суйлав комиссийӗн пайташӗсемпе тӗл пулма васкарӗ. Ӳпкевсемпе ҫынсем мӗнпе кӑмӑлсӑр пулнине итлесе пухӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатса пама тӑрӑшрӗ. Республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗпе Александр Цветковпа вара ҫынсене ӑҫта пурӑннине пӑхмасӑр сасӑлама майсем туса парасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Ҫакнашкал кӑмӑллисем хальлӗхе 15 пин ытла ҫын. Антон Лопатин ку енӗпе никама та ирӗксӗрлемелле мар терӗ. Малалла Мускавран килнӗ хӑна видеосӑнав камерисем вырнаҫтарасси ҫинчен сӑмах хускатрӗ. Вӗсем 300 ытла суйлав лапамӗнче ҫак самантра мӗн пулса иртнине кӑтартса тӑрӗҫ. Ҫӗршыв Президентне палӑртмалли кун Чӑваш Енре тӗрӗс-тӗкел иртсе кайтӑр тесе федераци хыснинчен 126, республика бюджетӗнчен 105 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна ятарлӑ техника туянма, металл тупакан хатӗрсем илме тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме уйӑрӗҫ. Хальлӗхе суйлав валли 400 ытла компьютер тата 200-е яхӑн нумай функциллӗ оборудовани туяннӑ. Нумай пулмасть бюллетеньсене вулакан ятарлӑ хатӗр ҫинчен каласа кӑтартнӑччӗ. Вӑл ҫынсем камшӑн сасӑланине шутласа упраса пырать. Сасӑлав вӗҫленсен пичетлесе кӑларса парать. Ҫакнашкал кайӑпсем 120 ытла суйлав лапамӗнче пулӗҫ. Ҫӗнӗ йышши техникӑпа ӗҫлеме операторсене вӗрентме пуҫланӑ. Ку вӑл суйлава уҫӑ та тӗрӗс ирттерсе яма май парать, терӗ Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн председателӗ Александр Цветков. Республика кӑларӑм Валентина Кустова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енри потребительсен кооперацийӗ ҫак кунсенче 125 ҫул тултарать. Ҫӗршыв тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене, суту-илӳри улшӑнусене пӗрре мар чӑтса ирттернӗ пулин те, пӗлтерӗшне пӗрлешӳ халӗ те ҫухатман. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӑвашпотребсоюз Канашӗн ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Валерий Павлов иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӗскен кӑҫалхи тӗллевсемпе те паллаштарчӗ. Потребительсен пӗрлешӗвӗ Чӑваш Енре 1893-мӗш ҫулта Улатӑрти чукун ҫул мастерскойӗнче йӗркеленнӗ. Ҫулсем иртнӗҫемӗн республикӑри мӗнпур района кашни яла ҫитнӗ вӑл. Паян кооперацин ӗҫӗ-хӗлӗ тӗрлӗ енлӗ. Суту-илӳ ӗҫӗсене йӗркелесе пырать, кафе-столовӑйсем тытса тӑрать, апат-ҫимӗҫ хатӗрлет. Унсӑр пуҫне ҫак тытӑмсем валли вӗрентӳ учрежденийӗсенче специалистсем хатӗрлет. Республикӑри потребительсен пӗрлешӗвӗнче паян 7000 ҫын тӑрӑшать. Тӗрлӗ конкурс-ӑмӑртӑва хутшӑнса вӗсем пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Пӗлтӗрхи ҫула уйрӑмах Муркаш, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне райповӗсем лайӑх вӗҫленӗ. Чӑваш Енри потребительсен кооперацийӗн кӑтартӑвӗсемпе Михаил Игнатьев кӑмӑллӑ пулчӗ. Малашне те малтисен йышӗнче пулма ӑнӑҫу сунчӗ. Ҫӗршыв чемпионачӗ Шупашкарта. Иртнӗ канмалли кун Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче каратэ стилӗсен пур енӗпе те ҫӗршыв чемпионачӗ иртнӗ. Икӗ куна пынӑ хӗрӳ тупӑшӑва Раҫҫейри 29 регионтан тата Казахстанран 2000 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх Чӑваш Ен команди 20 ылтӑн, 24 кӗмӗл тата 33 бронза медале тивӗҫнӗ. Раҫҫейри каратэ федерацийӗ ҫак ӑмӑртӑва ахальтен мар Чӑваш Енре йӗркелеме йышӑннӑ. Республикӑра спортпа туслашакансем ҫулсерен йышланса пыраҫҫӗ. Каратистсем вара уйрӑмах тӑрӑшуллӑ. Тӗрлӗ ӑмӑртура ҫӗнтерӳпе палӑраҫҫӗ вӗсем. Вӗсем туслӑ, пӗр-пӗрне пулӑшса, йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулӑшса пырса ҫӗнтерсе пыраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем майсем туса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эп тав сӑмахӗ каласшӑн Вячеслав Александровича, ытти федераци ертӳҫисене, тренерсене, ашшӗ-амӑшӗсене, ачисене, мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑн-чӑн патриот пуласшӑн, чӑн-чӑн Раҫҫей Федераци гражданӗ пуласшӑн. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Эпӗ вӗсене курсассӑн савӑнатӑп. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре Раҫҫей тата регионсен шайӗнчи 50 ытла ӑмӑрту иртмелле. Спортсменсен канмалли кун ҫук. Вӗсем вӑй-халне шеллемесӗр кунсерен тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлаҫҫӗ. Чи кирли – ӗҫе чунран юратса пурнӑҫламалла. Ӳркенмелле мар тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ун чухне ҫеҫ ӑнӑҫу кӗтет. Ҫакна ентешсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ, ҫавӑнпа кунсерен тӑрӑшаҫҫӗ, йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ҫитӗнӳсем тума ӑнтӑлаҫҫӗ. Канмалли кунсенче Шупашкарта ял ҫамрӑкӗсем волейбол выляма пухӑнчӗҫ. Мухтавлӑ ентешӗмре Владислав Ильин вице-адмирала халалланӑ ӑмӑрту республикӑра иккӗмӗш ҫул иртет. Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ Владислав Ильин Мускаври офицерсен тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑхне ертсе пырать. Хӑй те ҫамрӑкла волейбола выляма юратнӑ. Ӑмӑртӑва уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мухтавлӑ ентешӗмӗре ҫамрӑк ӑрура патриотизм туйӑмне аталантарма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Пӗтӗмпе ӑмӑртура тӑватӑ ушкӑн волейбол ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Комсомольски, Канаш, Тӑвай тата Йӗпреҫ районӗсенчен килнӗ каччӑсем черетпе хирӗҫ тӑрса вылярӗҫ. Тытӑҫура Комсомольски районӗн ушкӑнӗ ҫӗнтерчӗ. Тӑвайсем иккӗмӗш, Йӗпреҫсем виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Чӑваш Енре шкулсем хушшинче иртекен хоккей лиги ҫулран-ҫул аталанса пырать. Ачасем спортпа туслашас кӑмӑлне хулари администраципе попечительсен канашӗ те хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем хоккей вӑййине аталантарас тесе 11 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Тӗплӗнрех Алена Алексеева каласа парать. Шкул хоккей лиги Шупашкарта 3 ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Пӗрремӗш ҫул унта 16 команда вылянӑ. Халӗ вара икӗ хут нумайрах. Кӑҫал сакӑр ҫӗнӗ команда хутшӑннӑ. Пурӗ пӗрле лигӑра 300 ытла ҫамрӑк спортсмен вылять. Ачасен вӗренӳ вӑййисемпе ӑмӑртӑвӗсем пиллӗк пӗр лапамра иртеҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем валли тата тепӗр икӗ хоккей вылямалли вырӑн тума палӑртнӑ. Хоккеист тумтирӗ йӳнӗ маррине шута илсе хулари попечительсен канашӗ шкул хоккей лигине хутшӑнакан тӑватӑ ҫӗнӗ командӑна хоккей формисем парнеленӗ. Ырӑ ӗҫе Раҫҫей Думин депутачӗ Леонид Черкесов пуҫарнӑ. Вылякансен те вратарӗн те ҫӗнӗ экипировка питӗ лайӑх, питӗ аван. Вӗсен йывӑрӑшӗ кӑна нумайрах, йӑтма йывӑртарах. Вӗсене тӑхӑнсан эпир ытти командӑсенчен шайба лекесрен шикленмӗпӗр. Хоккей форми илни пӗчӗк спортсменсемшӗн чӑнах та пысӑк пулӑм. Халӗ вӗсен ытти шкулсемпе пӗр шайра выляма пӗтӗм майсем пур. Шкул хоккей командисем ака уйӑхӗччен ӑмӑртӗҫ. Эпир вара ӑмӑртусем мӗнлерех иртнине паллаштарсах тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.